Gert Asmund taama saqqummiussivoq. Per Kalvig uterfigeqqissavarput, tamatumuuna Kalaallit Nunaanni urani pillugu saqqummiussissaami. Taannalu ima aallartippoq. Allerførst billede. Det er så oppe fra plateauet. Tassa una Kuannersuup qaatungaaniippoq. Tassa maannakkorpiaq taamatut isikkoqarpoq. Imaassinnaavoq aamma ukiuni en tredjedel-ikkarpassuarni taamatut isikkoqassaasoq. Imaluunniit ukiualuinnaat. Taavalu uanngaanniit immaqa takusinnaasarsi tassa una assinga. Aamma takusinnaasarsi tassaavoq nunataani qalipaatit assigiinngitsut atorneqarmata. Taakkualu isumaqarput geologimik avatangiisiusut assigiinngitsut. Taavalu aatsitassat sanipperiarfissaqarnerat eqqarsaatigalugu. Kalaallit Nunaat oqaluttuarisassaqarpoq geologimik avatangiisinik assigiinngitsorpassuarnik pissanganartunik aammalu periarfissarpassualunik. Kisianni piviusoq tassaavoq uranimut tunngatillugu ilisimasaqarpianngilagut. Tassungalu tunngaviuvoq 1950-ikkunni, 1955-imi aalajangiisoqarmat uranisiortoqassasoq misileraanissamut tunngatillugu. Tamatuma kinguneranik Kuannersuaq qitiutinneqarpoq. Tassa misissorneqarami qangali ukiuni en tredjedelikkaanni taanna piukkunnaateqartuusoq. Taava iluatsitsineq taamatut oqarsinnaagutta. Iluatsitsinerup malitsigaa qitiutinneqarmat. Taamanilu eqeersimaartumik aamma ujaasisoqarmat allani allarpassuarni. Taamatullu suliaqarneq 85 tungaanut Risøp suliniutaa kingulliit matunneqarmata qaminneqarlutillu. Taamanikkut isumaqatigiissutigineqarmat aalajangerneqarluni Danmarki atomimik nukissiortoqassanngitsoq. Taamaattumillu oqartoqarluni tamatuma malitsigisaanni aamma uranisiortoqassanngitsoq. 88-imi siorna oktoberip tungaanut soorunami naaggaarluinnarneq aalajangerneqarpoq. Taamaattumillu ilisimasagut amigartoorujussuupput uranimut tunngatillugu. Taavalu aatsitassarsiornermut ilisimasagut aamma annikittutut oqaatigisinnaavarput. Uani immaqa takujuminaatsuusinnaavoq, kisianni uuma nunap assingata takutippaa. Aana Tunu, aana Kujataa. Takutippaa misiliutit arlaqartut tiguneqareersut siunertamut allarluinnarmut tigusaanikuusut. Uranimik akoqarneri uani takutinneqarput. Soorlu nunap immikkoortuini aalajangersimasuni. Misiliutit assigiinngitsut tigoqqarneqartarput misissorniarlugit. Taavalu misissuinerni. Taava piviusumik uranip qanoq akoqassusia, uranimik qanoq akoqassusia misissorneqartarluni. Kisianni tassu takutinngilaat piviusumik qanoq annertutigisumik uraneqarsuseqarnersoq nassaarfiusumik. Kisianni timitalimmik uuttuinerit. Taavalu qaffasisuunera appasisuuneraluunniit pasinarsisinnaavoq Kujataani qaqqat tamanut tunngatillugu qaffasinnerusumik uraneqartut aammalu qaqqat Nuup eqqaaniittut aamma Diskobugtimi tassa Disko Kangerluuminngaanniit. Kisianni tassa taanna pissanganartuunngilaq paasiniaaserneq. Tassami nunap ilisarnaasiornera annertoorujussuartut isikkoqarsinnaavoq. Kisianni tassa misiliutitut tigusat takusallu taamatut ilisarnaasersorneqartoq. Taavalu ilisimasagut qimerluulaarutsigit uranimik nassaasaqarfiusut tunngatillugu. Uani saamerlermi katiterpagut sumiiffiit taaguutaat ilisimasaqarfigisagut. Uanilu aatsitassat uranitallit suuneri. Tassa soqutiginanngitsuunngilaq aatsitassaq suna uranimik akoqarnersoq. Aamma apeqqutaammat qanoq annertutigivaa tassa tonsimut akua qanoq tassaalluni. Katiternerani tonsit qassiuppat. Tassa uranimut, kuultimut imaluunniit aatsitassamut allamulluunniit tunngatillugu. Qanoq akeqassusia soqutiginartuusoq. Tassanilu taakkununngalu tunngasut uani titartarpagut. Qanittumilu nalunaarusiorpugut tassani geologimik avatangiiserisut suuneri aaqqissugaasumik ilisimasagut akuliullugit. Sumiittunik uku aamma ulorianaateqaasinnaasut, imaluunniit ulorianaataasinnaasut, uranimut tunngatillugu. Taava siulittuutaasinnaavoq sorliit uku nunaminertat soqutiginnaateqarsinnaasut. Nalunaarusiaq taanna saqqummersinnikuuarput tuluttut pissutigalugu. Ujaasisartunut atugassanngorlugu sumiissutissiuutissatut. Sumiiffiit 66 sumiiffilersorsimavugut, tassa nunap immikkoortui annertuut geologimut ataqqikkartut soqutiginarsinnaasut taakkunanngalu nunaminertat arfineq-marluk soqutiginarsinnaasut aalajangerlugit imaluunniit toqqaarlugit. Tassa geologiunngitsunik imaassinnaavoq soqutiginanngitsoq kisianni soqutiginarsinnaalluni geologimik ilisimasalinnik. Taavalu sumiiffiit soqutiginarsinnaasut tassa Thulep eqqaa. Taavalu Tunup avannaarsuani aamma Tunumi. Aammalu maani Kujataani, Qaqortup Kujataani. Tassani immata ujaqqat sioqqani pinngornikut soqutiginarsinnaasut sumiiffinni aalajangersimasuni qaffasinnerusumik akullit. Taava Kuannersuarmut saakkiartuassaanga. Tassa uani 80, 83-imi kisianni 79-iminngaanniit Risø Kuannersuarmi misissuivoq. Taamanikkullu urani kisimi qitiutinneqarpoq. Taamanikkut nunarsuarmi nioqqutaanngillat aatsitassat qaqutigoortunik taaneqartartut. Kisianni nalunngilarput periodisk systemimik taaneqartartunik nassaassaasut. Kisianni soqutiginartut kisimik taamanikkut tassaatinneqarput urani immaqalu aamma fluori. Taamanikkullu sulluliaq 1000 meter missaani qaarsuup iluani sananeqarpoq, tassanilu misiliutit angisuukullaat tigoqqarneqarlutik. Resuimut assartorneqarlutik, resuimilu misisoqqissaarneqarlutik. Tassa 4000 tonsit. Tassa tigusanit affaata missaa resuilianneqarlutik. Taavalu 4000 tonsit sinneruttut suli Kuannersuarmi inissisimasuullutik imatut. Taavalu resuimiillutik taamanikkut suliat sinnikuui suli tassaniipput. Tassa 3000 tonsit sinneruttuupput. 1000 tonsit missaat tunisassiarineqarlutik. Uanilu toqqortorneqarlutik tasinngortami. Siunertaa Risuimi. Tassaavoq periuseq nassaariniassarlugu uranimik nassaassaasoq Kuannersuarmi tigoqqarneqartuni qanoq piiarneqarsinnaasoq. Periuseq nassaariniarneqarpoq Kuannersuarmi qaarsumik atorneqarsinnaasoq. Kisianni 83-imi suliniut naammassineqarput. Akit appasissorujussuupput. Taamaalilluni soqutiginninneq aamma atomimik nukissiorneq aamma peerutigaannikuulluni. Taamaattumik kajumissuseqartoqanngilaq. Taamaattumillu suliniut matuneqarluni. 2007 tungaanut Greenland Minerals and Energy pilerneqarnerata tungaanut soqutiginnilerluni tassunga. Tassani tassanngaanneersumik aatsitassani qaqutigoortunik soqutiginninneq qaffariareermat. Taavalu uranimik nassaarfiusumi aatsitassani qaqutigoortunik akui qaffasingaatsiartuullutik. Kisianni tassa aatsitassami tassanerpiaq eqikkartuupput. Tamannalu isumaqarpoq immikkut arlaannaalluunniit suliarineqarsinnaanngilaq immikkoortitorlugu. Tassa imatut paasillugu Kuannersuarmi qaqutigoortunik suliaqaannarsinnaavoq urani pinnagu. Uranilu qimaannarlugu kisianni taamaaliortoqarsinnaanngilaq. Kisianni piviusumik ataatsimoortumik piiartariaqarput. Tamatumalu saniatigut, allamik saniatigut aamma fluor nassaassaavoq. Hvis vi kigger på sådan en skitse her, se. Una nunap assilinnera qimerloorutsigu. Aana Narsaq, aana Kangerluk, taavalu Narsarsuaq iluaniilluni. GME misissorpai manna uani killeqarfiliorneqarsinnaasut takuneqarsinnaavoq geologiip sananeqaataa. Taavalu qillerisoqarluni maani nunaminertami, uanilu nunaminertami. Taavalu maani Kuannersuarmi. Og der er kommet meget, altså, man har forøget kendskabet og Ilisimasat uani sillimmataasinnaasut taasinnaagutsigit qanoq annertutiginerit paasiniarneqarput. Taavalu najoqqutassaq nassaarineqarluni. Aamma Kuannersuarmi qanoq annertutigisinnaanera takuneqarsinnaanerluni. Taava aserorterivimmik uani inissiisoqarsinnaavoq Qoorumi. Qularnanngitsumillu tunisassiorfik maani arlaanni inissinneqarsinnaavoq. Taavalu tailing tassa igitassanngortoq tassaasoq naleqanngitsoq kisianni arlaatigut uninngatitassaasut. Taavalu tunisassiaq ingerlanneqarsinnaavoq maanga umiarsualivimmut. Tassa taanna taamatut pilersaarusiorneqarsinnaagassatit taagutsigu. Qimerloriarutsigu annertussutsit tassa nassaarfiusut pingasuusut. Nassaarfeqaraangat qanoq annertutigaa. Taavalu pitsaassusia qanoq ittuua. Uanilu una uaniipput tonsit millionikkaat qaarsumik. Taavalu ppm uani allassimavoq isumaqarpoq. Grammit qassiuppat uranimik tonsimik piiaagaanni. Taava nalilersorneqarsinnaavoq qanoq pitsaatiginersoq. Taavalu ukua pingasuupput. Taannalu uuttuutinik katiterneri tassaasinnaapput ukua kisitsisit. Naqissusiinnassavara kisitsisit assigiinngitsut takuneqarsinnaapput. Apeqqutaalluni nalunaarusiaq imaluunniit nalilersuineq qanoq ittuusoq. Ilaalu tunngassuteqartuullutik naatsorsueriaatsit tassa nulumut killiliineq. Nulullu ataaniittut ilanngunneqassanngitsut. Taavalu uani imminnut akilersinnaasut nalileraanni kisitsisit allarluinnaat pissarsiarineqarsinnaapput. Tassa isumaqanngillat qanoq oqimaassusia piviusumik. Kisianni tunngavissaqarnersut piiaanissamut. Eqqumaffigineqassaaq nikingassutsit suunersut pineqarnersut. Aamma uani tunngavigalugu oqartoqarsinnaavoq. Tunisassiat assigiinngitsut qanoq ittuuppat annertussutsit imatut piiaagutta. Uani takutissinnaavarput. Kalaallit Nunaata qaffasissumik inissisimaneraninngaanniit appasissumik inissinneqarsinnaanani soorlu Australiami Kasakhstanimut sanilliullugu. Kisianni kingumut pissutaasoq kuannersuaq tassaavoq nassaarfiusoq. Imatut nassaarfiummik naatsorsueqqissaarnermut allat ilanngunneqarsinnaalluni. Taamaattumik nikerartoqarpoq. Taamaalillunilu immaqa Kalaallit Nunaat qaffariarluni erikkartuni. Taavalu alla ukua kisitsisit imatut RE-mik allassimasoqarpat tassaavoq aatsitassaq qaqutigoortoq. Tassanilu allassimavoq 3,3 millioner tonsit. Kisitsisit annertuvoq. Tassa imaammat maannakkorpiaq tunisassiortoqarpoq 130.000 tonsit ukiumut aatsitassaq qaqutigoortut. Taavalu 10,3 millioniuppata taava kuannersuaq kisermaassisinnaavoq siunissami. Kisianni pissutsit taamaanngillat. Tassa niuernermi nukissaqarpoq. Taamaattumik toqqaasoqaannarsinnaanngilaq una tunisassiarissavarput niuernermut sanilliullugu. Taamaattumik. Naatsorsueriarput ukiumut 300.000. Taava ukua 1360 tonsit uranit. Taavalu 14.000 tonsit aatsitassaq qaqutigoortut. Kisianni ukiut 130.000 qaqutigoortunik. Taava tassani misileqarneqarpoq niuernerup 10 procentia. Tassa annertuvoq imaaliallaannaq angusassaanngitsoq. Tassa qaqutigoortumik aatsitassatut taaneqartarput. Maannakkut suliniut 200 missaanniipput nunarsuatsinni. Taavalu allat kringiliit eqqaaniillutik aamma. Taamaattumik issingerpagut nutaat qulit missaanni. Taavalu ukua sinneri akuliutinngitsut ukiorpassuarni akuliussinnaanngillat niuernermi. Naak toqqortat amerlanerugaluartut. Taamaattumik sillimmatit aasaq toqqortanilluunniit taasinnaasagut aalajangiisuunngillat kisianni niuerneq aalajangiisaalluni. Taava titartakkat uani aamma takutitaat. Tassa ukua GM-ip saqqummiutaanut tigusaapput. Nalilersorpara urani akinut tunngatillugu 5 procentinik tunniussaqarpoq. Taannalu kisitsit imaannaanngilaq aamma ilanngutissalluni. Tassa takorloorneqarsinnaavoq aatsitassat qaqutigoortut akii appartut killormullu immaqa Irani akia qaffalluni taamaalilluni, kisianni takorloorsinnaanngilara periarfissaqartoq. Urani kisermaallugu suliniutaassasoq. Oqallinneq soqutiginartuuvoq. Kisianni urani salliutinneqarpat. Urani nioqqutigissallugu ajornannginnerummat. Taamaalillutik tassani sakkortusaatit assigiinngitsut atorneqarsinnaapput. Kisianni periarfissaq taanna nassaassaanngingajappoq. Aatsitassat qaqutigoortut immaqa annertutigigaat annertunerujussuullutik uranip nassaassaanermik. Uranisiornermut tunngasut sammineqareermata avatangiisinut inunnullu tunngasut pillugit saqqummiussisoqassaaq. Gert Asmundip uranisiornermi inunnut avatangiisinullu sunniutaasinnaasartut pillugit saqqummiussassani tikikkamiuk. Tassa takuarput, tusaavarput uranip annertussusia akit aamma qaqutigoortut kingullertut tusaasassarput. Tassaasut avatangiisinut atuuttut piiaanermi, uranimi piiaanerup malitsigisaanik. Hvad forskel er der egentlig på uranminedrift og andre miner? Uranimi piiaaffiit, piiaaffiillu allat suna assigiinngissutigaat? Tassa uranersinnaavugut tunngaviatigut assigiittut piiaaneq taannaavoq sumilluunniit piiaagaluaraanni taamaattumik piiaanerni allani assigiinngissuseqanngilaq. Immikkuullarissusia tassaavoq uranimi piiaaffii tassaammata radiumi qinngornitallit piiarneqarmata tassanilu qinngornerit mianersuutigineqassallutik. Taavalu aamma kuannersuarmut tunngatillugu fluorimik akoqarpoq aammalu sananeqaatit basiskiusut allat akugallugit taakkualu arrortinneqarnermikkut avatangiisinik ulorianaateqartigillutik. Taakkualu naatsorsoraanni. Assigiinnarpaa immamut kuutsinneqarsiuk natriumhydroxid tassa immaqa inunnut ulorianaateqanngikkaluarput kisianni naasut taamatut annertutigisumik kuutsitsigaanni toqoqassapput aammalu uumassusillit allat. Taavalu kuffiata naasuisa toqorarnermut tunngaviupput qinngorneq pissutaanngilaq imaluunniit toqunartoqarnera kisianni tassa basiskiunera. Taavalu uranip ulorianaateqarnerata tunngaviatigut qanoq qaangerneqarsinnaanera. Siullermik oqaatigissavakka piiaaneq immini. Tassa kuannersuaq eqqaanngikkaluarlugu kisianni tamanut tunngatillugu tassa assaasoqarsinnaavoq nunanut iluani piiaasoqarluni imaluunniit nunap qaavaani piiaasoqarsinnaavoq. Nunap iluani piiaanermut kalaallit nunatsinni assersuutigisinnaavarput maamorilik. Taavalu ammaannarnami ivittuut eqqaasinnaavarput marmori piiarneqarmat nunap qaavaninngaanniit aammalu atit tassa allat piiarneqarlutik. Kisianni taakkunani marluusuni pujoralammik ajornartorsiuteqarpugut ammasumi soorlu qaartiterinermi, angallassinermilu assartuinermi. Taavalu uraneqarfiuppat pujoralaat aamma atit tassa ilaa uranip akuanik aamma akoqassapput. Taamaattumik uranimik piiaaffinni pingaartuuvoq tamanna isumannaalliasaallugu aammalu nunap iluani piiaaffinni asserluinnarni qaartiterinermi suliaqarnermilu allanilu. Tassa silaannarissaanissaq pisariaqarpoq. Qaartiterinerlu atugassat saniatigut eqqakkat imaluunniit atugassaanngitsut imaluunniit qaarsup sinnikui. Tassa qallunaat kalaalliulluunniit taaguuteqanngillat kisianni tuluttut taasarpaat waste eqqakkat imaluunniit sinnikut. Kisianni tassa ilisarnaattagut sumi tamani piiaaffinni nunarsuarmi tassa eqqakkat tassa qaarsup sinnikui inissinneqartarput, taakkualu aamma avatangiisinut ulorianaateqarsinnaallutik mingutsitsinikkut soorlu siallerpat imaluunniit erngup kuunneratigut seerisoqarsinnaavoq. Aamma tassanngaanniit pujaralaqarsinnaalluni. Tassa eqqarsaatigisassaapput tamakkua. Taavalu malmit suliarineqartussaavoq tunisassiorfimmi. Tassanilu fabrikkiliortoqassaaq, imeq atorneqassaaq. Taavalu malmi immikkoortilerneqassapput suunera pequtaatillugu. Kisianni nalinginnaassaaq annersaa atorfissaqanngitsoq, kisiannili atorfissaqartoq assartorneqassaaq ingerlateqqinneqarluni suliareqqinnissamut. Sinneri tassa qajuusaasanngorlugu imaluunniit sioranngorlugu. Taamaattumik tamanna isumannaatsumik inissinneqarnissaa isumagineqartussaassaaq. Panertuugunik pujoralattut siaruassapput pingaartumik raatiumi qinngorneqarpata. Taamaattumik pingaartuuvoq tailingimik taasartakkatta isumannaatsumik inissisimanissaa. Taamaattumik tatsimut imaluunniit tasinngortamut, tasinngortaliamut nalinginnaasumik inissinneqartarpoq, imeqarneralu kuuffeqartussaavoq, kuuffillu taanna aamma akuujaaffeqassaaq imatut toqqaannartumik pinngortitamut kuutsinnagu. Tassa radiumimik aammalu pinngoqqaartunik oqimaatsunik akoqarsinnaavoq. Taamaattumik aamma qulakkeerneqassaaq akuujaaffeqarnissaa. Taava annertussussit eqqaanikuusagut uranip malmip tassa tonsimut ataatsimut akuusoq. Taakkualu assersuutit tigussavakka piiaaffiit ilaat sanilliukkuminartoq Kuannersuarmut, tassa Afrikap mikujasattuni malmi 300 grammiusarpoq tonsimut. Allaanerunngilaq Kuannersuarmi. Tassa naatsorsuineq apeqqutaaginnarluni Kuannersuarmiippoq 250-imiit 350 grammit. Tassa uranimik piiaaffeqarpassuaqarpoq nunarsuarmi. Kisianni Australiami nassaassaagut Olympic Dam. Tassanilu assingusumik, Kuannersuarni assingusumik piiaaffeqarsinnaavoq, taakkua imaluunniit tassani piiarneqartarput 500 grammit tonsimut. Taavalu tassani aamma eqqaaneqassaaq urani saniatigut piiarneqartuummat Olympic Dam kanngussaq piiarneqartuummat salliusutullu nioqqutigineqarluni. Kisianni saniatigugaluarluni urani piiaaffittut annertuvoq Australiami. Så skal vi lære noget om miljø ved uranminer. Ellers så kan vi ikke kigge. Taavalu avatangiisit eqqarsaatigalugit piiaaffinnik Kuannersuarmi eqqarsaatigalugu Australia ilinniarfissaavoq Olympic Dam. Nalunngilara aamma piukkunnartinneqartoq Olympic Dam misissuiffigisallugu. Taava Peerip oqaluttuaraa Kazakhstan tassaasoq nunarsuatsinni uranimik annerpaamik nioqquteqartoq. Taakkua tonsimut 700 grammi piiartarpaat. Tassa Kuannersuarmi marloriaataa. Kisianni imatut piiarneqarpoq pisariitsorujussuarmik piiarneqarmat. Tassa nunap iluanut Svolsø kuutsinneqartarpoq maqinneqartarlunilu. Tassa piiaaneq taamaattoq toqqaqutigoortoq atorneqarpoq. Taavalu uranimik piiaaffii allat assigiinngitsorpassuupput. Taava pisuunersaat taama peqarnersaat Cigar Lake Canadamiittoq. Tassaniippoq tonsimut 172 kiilut. Maluginiarsiuk Kuannersuarmi 250 grammiummata. Kisianni tassa Canadamiippoq tuusinteriaammik pitsaanerusoq taamatut oqaatigisinnaagaanni imaluunniit annertutigisoq. Naak Canada qanikkaluartoq. Taava qularnarpoq ilinniarfigisinnaaneri. Taakkua akugissorujussuarmik piiaammata aammalu tailingi annikinnerusoq pilersillugu. Taavalu eqikkarneri imaluunniit annertussusii assigiinngissusii 250 grammimiik 172 kiilomut nikingassusii annertuvoq. Taava aatsitassaq Kuannersuarmiit sumi akoqarpa? Taavalu oqaluuserisaqarlunilu kisimi taanna uranimik akoqarmat tonsi 10 kiilomik natriumkloridimik akoqarpoq 10 kiilomik. Taanna ajoranilu ajortuuvoq. Kisianni tassa imermik imaluunniit kuunnik mingutsitsisinnaavoq. Kisianni fluor piiarneqarsinnaappat nioqqutigineqarluni iluaqutaasinnaavoq. Kisianni pisariaqassaaq immikkut piiarneqarnissaa immikkoortiternissaalu. Taava tonsi Steenstrupinimik 50 kiilomik missaani akoqarpoq. Tassa taanna tassaavoq qaqutigoortumik aatsitassaq tamanik aammalu naleqarnerulluni. Kisianni aamma pinngoqqaatit assigiinngitsorpassuit akugaat. Kisianni aamma zinkimik akoqarpoq. Tassa tonsimut 10 kilo missaani. Ajornanngitsuuvoq taanna immikkoortitissallugu soorlu. Tassa taanna aamma nioqqutigisinnaammat. Kisianni tassa Kuannersuaq imaannaanngitsuuvoq akoqarnersuarmik. Oqaannarsinnaannginnatta aatsitassaq qaqutigoortoq kisiisa akorigai, kisianni tassa assigiinngitsuummata aamma imaannaanngitsuuvoq. Taava pingaarnersiorlugu oqaatigissavara uranimik piiaanermi tunisassioriaatsit periutit pingasut atorneqarsinnaavoq, qorsumik naqinnilik. Tassaavoq. Tassa malmi kisiat piiariarlugu nunanut allanut nioqqutigineqarsinnaavoq iliuuseqarfiginagu. Tassami taanna akoqarpoq uranimik allanillu naleqartut. Taamaattumik eqaartitiinnariarlugu umiarsuarmut assartorneqarsinnaaguni oqqutigalugulu. Apeqqutaaginnarpoq imminut akilersinnaanersoq iliuuseqarfiginagu nunanut allanut oqqutigineqarsinnaanersoq. Taava aamma una tulliuttoq. Tassa akissaqartinngilagut imminut akilersinnaanngitsut aamma nioqqutigissallugit. Taamatut iliuuseqartarpoq soorlu imerpalasunngortitsinikkut. Taavalu eqikkartillugit naleqarnerusut nunanullu allanut nioqqutigalugit suliaqatassanngortillugit. Periarfissaq kingulleq aappaluttumik naqinnileq. Maani kisiisa nunanut allanuinnaq nioqqutiginngilagut nammineq aamma piorsarniarpugut. Taavalu fabrikkimi kemiskiusumik pinngortitsisoqassaaq, pilersitsisoqassaaq. Taamaalillunilu aamma aatsitassaq piorsaqqillugu kisianni pisariaqartitsisuuvoq aamma taanna. Aamma tassa uani malmi qorsuttut allassimavoq avammut. Taavalu aappassaatut stenstrubin, zinksulfid aamma calciumfluorid immikkoortiteriarlugit aamma ammut tunisassiorlugit eqikkartillugit. Tassa immikkoorteqqaarlugit. Tassa fluorid aamma allanngortinneqarsinnaavoq. Taanna piviusorpalaarsuuvoq mineralit immikkoortortillugit. Tassa imerpalasunngortillugit. Taamaallaallu igitassat sinnikuullugit uninngatitassat. Piorsaaqqittoqarsinnaavoq kemiskiusumik, fabrikkiusumik uranoxid suliaralugu, calciumfluorid suliaralugu, eqikkartillugu. Taavalu aammalu niobiummit soorlu zinksulfid. Kisianni tassa aallarniutigissappat stenstrubini svovlsyremik arrortinneqartussaassaaq. Taamaattumik fabrikkiliussaagut svovlsyremik ussuisumik tassanilu stoffit iluasinnaatillit immikkoortilerneqarlutik eqikkartunngorlugit. Taava avatangiisinut tunngasortaa qanoq ittuussappa taamatut inissisimanera alloriarnerluunniit. Tassa suliarineqartinneq nioqqutigineranut ajornartorsiutaassapput. Aatsitassat arrortinneqarsinnaasut ilaat suli aamma tassaniissammata. Taavalu minnerusumik radon ajornartorsiutaassaaq kisianni aamma taanna iluarsiivigisaqassaaq. Tassa pujoralak ajornartorsiutaassaaq qaartiterinermi aamma assartuinermi. Kisianni aamma minnerusumik radium aniassaaq. Soorunami aamma qaarsup sinnikoqassaaq. Tassa naammassinngilerpugut qallissinnaanngussallutalu. Soorunami aamma sinnikoqassaaq qaarsoq. Ingerlariaqqikkuttalu eqqarsaasersuarnitsinni. Tassa malmi kisiat nioqqutiginianngilarput. Taamaallaat aatsitassat eqikkartillugit. Soorunami avatangiisitigut ajornartorsiutit assigiissavaat kisianni ilaqqissapput marlunnik nutaanik eqqarsaatigisariaqatsinnik. Tassa saffiugassat oqimaatsut suuppat Kuannersuarmi nalunngilarput urani piffissap ingerlanerani aqarlunngussaaq. Taamaattumik aamma taanna eqqarsaatigisariaqassaaq. Taamaalilluni aqerlup aamma pinngortitamut siammartersinnaalluni. narrativ person her, og det producerer Taglinge. Taavalu eqqarsaatigisassaq pingaartoq aamma tailingsinik taasagut. Lille portion får vi en stor portion tagling, som skal deponeres. Tassa taakkua uninngatinneqartussaassapput kemiskiusumik fabrikkiuliussagutta taava ilassutaassaaq kemiskiusunik qakkat. Kisianni tassa annerusumik nassuiaasiorneqanngilaq kisianni nalunngilarput svovlsyre atorneqartussaasoq annertuumik. Men det er naturligvis, der er naturligvis flest krydser med i den kemiske. Kisianni kemiskiusumik tunngasunni krydsit amerlanerupput. Så nævnte jeg, at Taava oqaatigaara radium avatangiisinut ajornartorsiutaasoq. Som man kender løsningen på. Kisianni soorunami iluarsiissutissaa aamma naluneqanngilaq. Radiummi imermik qanoq minguiarneqarsinnaavoq. Taava bariummimik akuneqarsinnaavoq. Taavalu immikkoortinneqarnerani tassani naqqanut toqarnerani immikkoortinneqarsinnaammat. Taavalu kingorna natriumsulfatimik akuneqarluni. Tassa imerminngaanniit radium piiarneqarsinnaavoq. Taava silaannanngortartoq radon. Pingaartumik ujarak aserorteraanni radoni annerusumik ajornartorsiuisoq tassa silaannarmut akunngortarpoq. Kemikaliamik piiarneqarsinnaanngilaq. Taamaalillunilu inunnut uumasunullu ajoqutaalersinnaalluni. Tassa piiani immini radoniliortuunngilaq. Kisiannili aatsitassaq aserortigaq. Imatut inittussuseqalissaa aserortigaanermini radoni annerusoq silaannanngortussanngussallugu. Radonilu gassiugami silaannarmut pisarpoq. Pinngitsoortinnera radonip silaannanngortinnginnissaanut sapinngisamik sivisuumik imermi uninngatinnissaa. Eqqaamaannarneqassaaq radoni radiumik qinngorneqartarmat kisianni imminut piuneeruttarluni. Taavalu ullut sisamaannaat sivisussuseqartarpoq piuneeruttarnera. Tassa ullut 14 kingorna piuneeruttarpoq. Tassa radoni sianiginartassaaq immami ulluni 14-ini. Soorunami silaannarmut pisinnaassaaq kisianni tamanna ulluni 14-ini sivisussuseqartarpoq. Tassa imiinnarmik radoni killilersorneqarsinnaavoq. Taavalu piiaaffik matuneqarpat. Taava aamma taanna imermik immaqa taamaallaat matuneqarsinnaavoq. Kisianni tassa sivisunerusumik isumannaalliartinnaavoq. Tassa isumannaatsumik matuneqassaaq. Taava taanna matoorneqassaaq. Immaqa issumik nalinginnaasumik sioqqanillu. Taamaalluni silaannaq anniasoq aamma unikaallatsinneqassaaq. Taavalu tailingit imermik poorneqarlutik. Tassa erngup sioqqat issorlu atorneqarsinnaapput. Og jeg tror, jeg vil lade det her være sidste slide i diskussionen. Her, det er, at, og det gælder alle mineprojekter, for en mineprojekt Kisianni tassa piiaaffinni tamanna suliniutini godkendt af myndighederne, oqartussaasuni akuerineqartussaavoq. En VVM-rapport. Taava tassani nalunaarusiortoqassaaq. Det er aldrig mineselskabet selv, der gør det. De har selvfølgelig nogle, Tassanngisaannarput piiaasut namminneq siunnersuiartunik nalunaarusiortussaannik toqqaasoqartarpoq. Der laver de undersøgelser. I den VVM-rapport skal man beskrive, Taava tassani VVM-imi taaneqartuni tassa avatangiisinut nalilersuineq pissaaq. Uani piiaaneq, piiaanermi sulinniu qanoq. Taava avatangiisinut innarliisulit qanoq killilersorneqarsinnaaneri aammalu nakkutilliineq qanoq ingerlanneqassanersoq, tunngaviissugut atorneqassanersut aamma malinneqarnersut. Taavalu aamma pilersaarusiortoqassaaq piiaaffiup qanoq matunneqarnissaanut. Taava soorlu ukiut 30 qaangiuppata piiaaffik matussavarput, taava tassani qanoq iliortoqassava. Tassani pilersaarut akuersiissutigineqassaaq. Taavalu aamma iliuusissat piviusunngortinnissaa aamma aalajangerneqassallutik. Og det er sådan i Grønland nu, at Maannakkorpiaq imaappoq, piiaanissamik aalajangiinnaat tassa tamanna tusarniaavigineqartarput, taamaattoqar Tanprisimi suliniut qaqutigoortuni piiaaffissamik. Tassani Namminersorlutik Oqartussat nittartagaanni takuneqarsinnaavoq. Aamma oqaaseqarfigineqarsinnaalluni. Tamanna aamma pissaaq. Tassa sumilluunniit uranimik piiaaffik aamma taamatut periuseq atorneqassaaq kikkulluunniit oqaaseqarfigineqarsinnaalluni. Noget af det, som skal laves, Taava suliarineqartussaq pinngitsoorani. Det er miljøundersøgelser før minedrift. Tassa piiaaneq ingerlatsineq sioqqullugu avatangiisinut misissuinerit ingerlanneqassapput. Hvordan er det med, for eksempel, Soorlu ingerlatsineq, radoni, urani, qanoq annertutigipput pissusissamisoortumik imaluunniit pinngortitami. Taavalu siunissami qanoq pissuseqartoqarnissaa aalajangerneqartarluni. Soorlu aalisarneq, piniarneq, nunanerineq, takornariaqarneq, qanoq inissisimasuupput. Tamakku tamarmik sukumiisumik nassuiaasiorneqassapput qanoq piiaanermi attorneqarneri. Og man skal også tage hensyn til, hvad der er arkæologiske forhold. Taavalu aamma nassaassaasunik. Og når det gælder Kvanefjeldet, vi har ikke set den rapport endnu, det er meget vigtigt. Kisianni tassa Kuannersuarmut tunngatillugu nalunaaqusia taanna suli takunikuunngilarput. Kisianni tassa uani VVM-imik nalunaarusiamik takussavarput. Immaqa ukioq ataaseq qaangiuppat saqqummiunneqassaaq. Så skal de lave nogle eksempler, også måske. Taava assersuusiussaavoq aamma. Miljøundersøgelser skal man gøre for at Suunuku avatangiisinik misissuinerit ingerlanneqarsimapput. Tailingip ulorianarnera. Tassani tailingi imaluunniit sioqqat pioranngortitat taava imermik arriitsumik ingerlanneqassaaq. Taavalu tassani misissorneqassallutik akoqarnersoq arlaannik akuerineqarsinnaanngitsumik. Taamaattoqarpat taava suliniut unitsittariaqassaaq. Imaluunniit qanoq salinneqarnissaanut innersuusiorluni. Salinneranut taarsiullugu atoqqinneqarsinnaavaa. Kisianni tassa stoffit ulorianaateqarpata. Tassa immaqa Kuannersuarmut tunngatillugu fluoriuvoq taannalu maangaannartinneqartussaanngilaq. Taava misissuisoqassaaq aamma misileraasoqarluni. Tassa aatsitassaq aserorterneqassaaq taavalu tailingitut illugu taavalu imermut inissillugu paasiniarlugu qanoq toqunartiginersoq. Ilisimatuut taama saqqummiussavarmata innuttaasut paasititsiniaanerni ornigussimasut apeqquterpassuit tikissavagut. Tupinnanngitsumik uranisiornermi avatangiisinut pinngortitamut inunnullu sunniutaasinnaasut ernummatigineqarnerpaallutik apeqqutigineqarnerpaannut ilaapput. Aammali allarpassuit apeqqutigineqarput, taakkualu sariartigit. Sisimiuni innuttaasunut ataatsimiititsinermi takkussimasut ilagaat Agnes Olsen. Nerisassat uranitaqarsinnaasarnerat saqqummiisut ilaata saqqummiummagu uranitalimmik aatsitassarsiortoqalissagaluarpat nerisassat akoqarpallaarsinnaalernerat ernummatigaa. Taava apeqqutigigakku assersuutigalugu suna nerisassaq qanoq. Taava akiuminaatsikkamikkit assersuummilluunniit taasaqarsinnaanatik. Taava assut taanna amigaatiginarpoq iluamik nalornilerlutik, ikioqqugaluaramik ilaminut akineqarnani. Taava, nå, isumaqarluta tassami immaqa suna tamaat immaqa ilisimasaqarfigisinnaanngilaat. Kisianni iluassagaluarluni assersuusiortarsinnaasuugunik soorlu nerisassaniittarpoq assersuutinnguarluunniit ataaseq minnerpaamik taava takorlooruminarninngorsarlugu sunarpiaq pineqarnersoq. Uani illit nammineerlutit ersissutigigakku nerisassanik pisinnaaneq. Tassami suna tamarmi ila eqqaaneqartarpoq, suna tamarmi ulorianartumik akoqarpoq. Kisianni ila uani nammineerluta eqqaagamikku assersuutigalugu ila aamma nerisassaniittartoq. Kisianni oqarnatik qanoq sumi, taava assut paaserusunnarsigaluarmat aperigaluarama taavalu iluamik akissutisisinnaananga. Ilisimatuulli nerisatsinni uranitaqalaarsinnaasarnera nalinginnaasuunerarpaa. Uani pivara nerisatsigut urani, kalium, thorium, kulstof 14, pinngoqqaatillu allat pisarigut. Pinngoqqaataappummi nunarsuarmilu tamani nassaassaallutik. Kisitsisit saqqummiussakka qinngulanernik radioaktiviusunik qanoq annertutigisunik pisarnitsinnik takussusiipput. Allanullu sanilliullugit annikitsuinnaasut arlalitsigut takutinneqarpoq. Kujataanilu savaateqarfiit arlaqarput. Uranitalimmillu aatsitassarsiortoqalissappat taakkua mingutsinneqarsinnaanerat aamma ernummatigineqartunut ilaavoq. Taakkuli qanorpiaq mingutsinneqarsinnaatigineri maannamut suli annertunerusumik ilisimaneqanngilaq. Aatsitassarsiortoqalissagaluarpat qularnanngivippoq pujoralannik siaruartoqartarumaarnera. Taakkulu aamma anorimit siaruarterneqartassapput. Qanorli annertutigalutik aamma qanoq isorartutigisumut anorimit siaruarterneqartassanersut avatangiisinut pinngortitamullu sunniutaasinnaasut pillugit nalunaarusiami VVM-imi atuarsinnaassavarput. Taannalu ukiup ataatsip ingerlanerani saqqummertussaassaaq. Neriunarpoq aatsitassarsiorfiup eqqaannaani pujoralak mingutsitsissasoq. Taamaalilluni uumasoqarfiusunut apuunnani. Tamannali aatsaat VVM-imi atuarsinnaassavarput. Pujoralak isorartoorujussuarmut siaruaassinnaavoq. Siaruaannerali ungasilliartuinnartillugu sunniutai annikilliartortarput. Akui tappiorannartut kisimik isorartuumut siaruaassinnaapput. Kilometeri ataaseq marlulluunniit nalinginnaasumik siaruaattarput. Kuannersuit kilometerinik arfiniliinnarnik Narsamut qanitsigimmat uranisiortoqalissagaluarpat tamatuma kinguneqarnerlorujussuarsinnaanera Ilulissani innuttaasut ilaanniit ernummatigineqartunut ilaavoq. Narsamut taama ila qanitsigisoq soormi taava arlaatigut sunniiniartoqarsinnaannginnersoq. Ila malunnarami paasinarami nunatta sineriaani assigiinngitsunut uraneqarfiusoortunut Tuluit Avannaarsuani taanna inoqarfiunngilaq taava illersorsinnaanerunnginnerluni piffinni taakkunani allani uranisiortoqaruni. Ila qanittuararsuugamik Narsamut qassuk 10 kilometeriinnaavoq. Taanna uanga paasiuminaatsikkiga assut. Hvis jeg skal svare på det, altså, hvad politikerne måtte tænke, og hvordan qinikkat qanorluunniit eqqarsarsinnaanerat. Isumaqarpunga unnumminnamut saqqummiinitsinni naleqqutinngitsoq. Kisianni Kuannersuarmut saqqummiunneqarnera uranip pissutaanngilaq. Tassaammata aatsitassat qaqutigoortut. Tassa niuernermi ingerlatseqatigiiffiup soqutigisai tassaniimmata. Taava urani malitsiinnaavoq piiaanermi. Taava aatsitassanik qaqutigoortunik allanik nalunngisaqaraluarluta. Taava ingerlatseqatigiiffiup sumiikkaluarani namminneq soqutigisatik ingerlattarput. Tassa naalagaaffiit ingerlatarinngilaat. Tassanilu aamma naalagaaffiup soqutigisaa salliutinneqaratik. Tassani ingerlatseqatigiiffiit pisinnaatitaaffeqarput siullermik ujaasinissamut taavalu pilersaarusiornissamut piiaanissamut. Taamaattumik oqarsinnaavugut niuernermi isumalluutigineqartut oqaatigineqarsinnaavugut. Taava uranimut allamik inissisimasumut tunngatillugu. Taava piumasaqaatit allat tunngavissallu allat atuutissapput. Taavalu aamma tassani ilisimasaqarnerusut aamma immaqa oqaasissaqarnerusallutik. Tamannarpiaq aamma ernummatigalugu Kangerlussuarmi innuttaasut uranisiortoqalissagaluarpat ajutoortoqarnerani Narsap inuerutinneqarsinnaanera ernummatigaa. Den type ulykker, der kan ske ved en uranmine, det er ikke sådan noget, som Uranisiorfimmi ajutoornerit atommip nukinganik nukissiorfinni ajutoortarnerit assigipisinnaanngillat. Calcium, ion allallu siaruassinnaanngillat. Aatsitassarsiorfinni ajutoornerit allat soorlu assartuinermi, qaartiterinermi allatulli ajutoornerit pisinnaapput. Aatsitassarsiorfinni ajutoornerit qinngulanernik ulorianartortallit pisinnaanngillat. Tamakkua atomi atorlugu nukissiorfinni qaartartuliorfinniluunniit pisinnaapput. Tassa qinngulanerit radioaktiviusut taakkunatulli siaruassinnaanngillat. Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik aatsitassarsiortoqalissagaluarpat uranitalinik aatsitassarsiortoqarsinnaanera pinngitsoortinneqarsinnaanersoq Sisimiuni innuttaasut ilaata paaserusutaasa ilagaat. Tror I, Kvanefjeld vil overleve uden uran som biprodukt? Man kan godt producere sjældne jordartsmetaller, men hvor skal man gøre uran? Så uran vil blive produceret uanset. Qanorluunniit iliorluaraanni urani puiuinnarneqarsinnaanngilaq. Tunisiornermi allanilluunniit. Uranbidraget er cirka 7%. Kisianni tassa uranip akia 7 procentiuvoq. Taava imaassinnaavoq imminut akilersinnaanermi suut piumasaqaatigineq oqaatigineqarsinnaanngilaq. Men det løser jo ikke problemet omkring uran. Kisianni tassa qanorluunniit iliorluaraanni uranimik ajornartorsiuteqarneq qaangerneqarnavianngilaq. Jamen, altså, jeg kan jo ikke vide, hvad de stiller af krav. Men oqaatigisinnaanngilara namminneq kina piumasaqaatigineraat. Bidrag til, altså, i den samlede økonomi. Men der vil jo ikke være. Kisianni tassa sunaluunniit niuertup tuniniartussaavaa nioqqutimi ilaanni apinnai. Kuannersuarni pilersaarut nunarsuarmi pilersaarutini kisimiinngilaq. Aatsitassanummi qaqutigoortuni pilersaarutit 200 missaanniittut nunarsuatsinni pilersaarutigineqarput. Taakkulu tamarmik piviusunngorsinnaanngimmata Kuannersuarni pilersaarut piviusunngussappat maannangaaq iliuuseqartoqartariaqartoq Ilisimatut saqqummiisoq oqaatigaat. Aningaasaliinissanullu tunngasut innuttaasut ilaata aamma Ilulissanut takkussimasut paaserusutaasa ilagaat. Ja. Hallo, mit navn er Sune. Jeg er erhvervschef her i kommunen. Mit spørgsmål kører lidt på, Inuussutissarsiornermut pisortaavunga maani. Når det kommer til produktion. Taava tunisassiornermut suliffissaaleqineq. Taava 90-imi pissutsinut tunngatillugu. Ekofisk som det første felt i Nordsøen blev det vurderet at vare til 80 cirka. Så fik de en 25 års levetid på et tidspunkt. Og jeg tror aldrig, taava oliasiornermut Nordsøemi taamanikkut ukiuni 25-ni atuussinnaasutut nalunarpoq Ekofiski. Kingorna sivitsoqqinneqarpoq. Ilisimasaqarfiorpiannginnavianngilakka, ilisimasaqarfiorpianngikkaluarpakka makkua piiaaffinnut, aatsitassanut piiaaffinnut tunngasuni aamma qanoq sivisussutiginissaanut aamma tunisassiornermut tunngasunut. Taava qanoq sivisutigisumik piusinnaanermut tunngatillugu. Ingerlatseqatigiiffiit tamatigut minnerpaamik sillimmataasut aallarniutigisarpaat. Så banken, som skal låne dem pengene, er tilfreds med, Kisianni tassa toqqarneqartarpoq aningaaseriviup aningaasanik atukkiisussap, taarsigassarsiuussap, nalinginnaasumik nalilertussaassavaa ilumut atukkiutanik utertissinnaanerlugit sillimmataasuninngarnik. Det er, at man begynder at lave efterforskning. Kisianni tassa nalinginnaasumik aamma Ujaasineq aallartinneqartarpoq assersuutigalugu piiaaffimmut piiaaffiup qanittuani aamma nassaassaqarnersoq. Taamaattumik nalinginnaasumik aamma piusinnaanerata sivisussusia sivitsoriartorsinnaavoq nassaartorneq malillugu. Aamma suliffeqarfeqarpoq ujaasiuartartunik soorlu nassaarfioreersoq qanittuani. Taava soorlu isuanut tunngatillugu aamma oqallinnermi malmi naammappaa qanoq sivisutigisumik piiarneqarnissaanut. Nunatsinni aatsitassarsiorfinnik ammaasoqartinnagu akuersissutit isumagisassallu allat piareeqqaarneqartussaapput. Taakku ilagaat aatsitassarsiorfissatut pilersaarut aallartissagaluarpat pinngortitamut avatangiisinullu sunniutigisinnaasaasa nalunaarusiarinissaat. Nalunaarut taanna aamma VVM-imik taagorneqartoq suliffeqarfiup aatsitassarsiorusuttup nammineerluni aningaasalerlugu suliaritittarpaa. Suliffeqarfiullu nammineerluni aningaasalersuisarnera innuttaasut ilaata eqqarsarnartoqartippaa. Der har været noget kritik af de her VVM, fordi det er, hvad er det, virksomhederne selv, der står for dem. Hvordan betragter I den kritik? Altså, at de ikke er saglige nok, fordi det er virksomhederne selv, der producerer dem? Hvis det var sådan umiddelbart, så vil jeg sige ja. Det er faktisk aldrig. Taava ingerlatseqatigiiffiit soorlu piiaanermi ingerlatseqatigiiffiit kisimik aalajangiissappata ajornartorsiutaanngitsoq. Aap, kisimissagaluaruni ajornartorsiutaassagaluarpoq. Kisianni tassa akuerisaasunik siunnersorteqartarput. Taava Kuannersuarmut tunngatillugu siunnersuisut toqqarneqartut akuerisaasorujussuit aamma qallunaat siunnersuisui toqqarneqarput aamma siunnersorteqartunik allanik entreprenørinik. Taavalu suliffeqarfiit allat toqunartunik akoqarnermik misissuisartut aamma akuerisaasut. Kisianni tassa makkua suliffinngoqallartut akuerisaanavianngillat kisianni akuerisaareersut toqqarneqartarput. Kisianni tassa tunngaviusoq tassaavoq Danmarkimi avatangiisinut nakkutilliisoqarfik suleqatigalugu toqqarneqartarput siunnersuisussat. Taamaattumik aamma uanga toqqissisimasutut inissisimaannavara taanna tunngavigalugu. Men der kommer i høj grad også høringsfasen ind. Kisianni tassa aamma taakku saniatigut aamma tusarniaanerit ingerlanneqartussaapput. Som har interesse i det. Taavalu kinaluunniit soqutiginnittoq oqaaseqarsinnaatitaalluni. Kisianni tassa nakkutilliineq sutigut tamatigut ingerlanneqartuuvoq. Uranitalinnik aatsitassarsiortoqassagaluarpat pinngortitamut sunniutigisinnaasai ersissutigineqarlutik innuttaasunut ataatsimiititsinerni apeqqutigineqarnerpaanut ilaapput. Aatsitassarsiortoqalissagaluarpallu pinngortitap mingutsinneqarnerata annikinnerpaanissaa qanoq qulakkeerneqarsinnaanersoq aamma apeqqutigineqarpoq. Apeqqutigisanni siullermik akissutaasoq eqqarsaatigalugu immaqa imatut oqartoqarsinnaavoq uranisiornerunani kisianni aatsitassat qaqutigoortut taakkua maanna taajuat atorneqarsimasinnaagaluartut. Tassami soorlu Narsami ila taanna ilisimaneqarnersaasimareerami nunatsinni. Taava una uanga paaserusukkiga nalunngilara tamakku selskabersuit nunarsuatsinni aningaasaatilissuit. Qanoruna iliorluni pinngortitap mingutsinneqannginnissaa tamakkiisumik qulakkeerneqarsinnaassasoq. Tassami urani ila una ulorianartuugami ukiorparujussuarni taamannani imannaani arrortinneqarsinnaanani. Taanna paaserusunnarpoq taava aamma eqqaaneqarami ila soorlu imaat suliaqarnermi sinneruttut taakkua paarineqarsinnaanerit ajornartuusoq. Taamaattumik taanna uanga paaserusuttorujuuara qanoq ilillugu qulakkeerneqassasoq ilumut pinngortitap mingutsitsinnginnera, pinngortitami mingutsitsinnginnissaa, soorunami mingutsitsiuarnerpoq kisianni annertuallaamik mingutsitsinnginnissaa. Jeg tager lige den første del, og så giver jeg det til Gert bagefter. Det med navnet, de sjældne jordartsmetaller, det er helt rigtigt. Det er Tassa una qarutigortinni aatsaat tunngatillugu aamma eqqortuuvoq. Tassa taaguutaat aamma eqqortuunngikkaluarpoq. 1784-imi siullermik Sverigemi nassaarineqarput aamma nutserneqarnerini taaguutaasa aamma kukkunerulluni. Kisianni nunarsuarmi agguataarlugit nassaarisarnigaat. Geologi eqqarsaatigalugu qaqutigoortuunngillat. Kisianni aamma issuunngillat, qallunaatut issutut taaneqarmata. Kisianni tassa ujaqqaniipput. Og jeg synes stadigvæk, at det er rigtigt at kalde det et sjældent jordartsprojekt. Kisianni tassa eqqortuuvoq qaqutigoortumik aatsitassatut. Tassallu eqqortuuvoq aamma taakkua tunisassiarineqarniarmata. Taamaattumik kuannersuaq oqaluuserigaangatsigu tassaavoq aatsitassanik qaqutigoortunik suliniut. Risø uani piiaagallarmat qaqutigoortut eqqarsaatigineqanngillat aamma eqqumaffigineqanngillat. Aamma taamanikkut atorneqarneri annikitsuinnaapput. Taamaattumik urani suliniutaavoq. Taamaattumik unneqqarissuuvoq. Aatsitassanik qaqutigoortut pillugit piiaaniarnermut. Det næste spørgsmål, det gik på, hvordan man så vil sikre miljøet. Taavalu avatangiisinik qulakkeerinninniarnermut tunngatillugu. Mit måske lidt for lange, måske for korte indlæg. Uanga tassani saqqummiininni saqqummiukkaliarpara, kisianni tassa tamani atuuttunik piumasaqaateqartoqarpoq. Tassa soorlu pujoralaap pinngortinneqarnera misissorneqartarpoq qanoq annertutigisoq qanorlu illersorneqassanersoq aamma immikkut ilisimasallit suliaqartarput isumannaallisaanermik. Taava sukumiinerusumik. Taava nalunaaqutaq akunnerpassuit. Uranimut naaggaarluinnarnerup atorunnaarsinneqarneranut peqqutaatinneqartunut ilaavoq suliffissaaleqinerujussuup akiorniarneqarnissaa. Tamannalu aamma innuttaasuniit arajutsineqanngilaq. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat suliffissat qanoq amerlatigisut pilersinneqarsinnaanerat apeqqutigineqaqattaartunut ilaammat. Lars, jeg har et spørgsmål omkring, nu er I jo teknikere, jeg ved ikke, om I har et bud på, hvor mange arbejdspladser kunne sådan et mineprojekt i det område, Kvanefjeldet? Suliffissat qanoq amerlatigisut eqqoriarsinnaavisigit pilersinneqarsinnaanerit? Er det sådan, at man skal have en masse udenlandsk ekspertise ind? Taavalu sulisoqassappat nunat allamiut amerlasuut sulilissappat? Imaluunniit suliffeqarfiit kalaallit suliffigisaat Kalaallit Nunaanni pilersinneqassappat? Så vi har, kan man sige, den idé, som selskabet selv har lagt frem. Oqarsinnaavugut ingerlatseqatigiiffiup nammineq saqqummiutaqarnikuusoq. Eqqaamasakkanut malillugit ingerlatsinermut tunngatillugu. Taava inuit 300 sulisorineqassapput. Taakkuninnga affai sinnerlugit kalaallit imaluunniit nunaqavissut sulisorineqassallugit. Tassa ingerlatsinermi annersaa. Tassaassallutik ilinniarsimareersut. Soorlu Sisimiuni ilinniarsimasut aatsitassarsiornermi ilinniarfinni. Taavalu aamma soorlu teknikkimi ilinniarsimasut. Men jeg tror også, man skal sige, at Kisianni kisianni aamma oqartoqartariaqarpoq ingerlatseqatigiiffik piareersimanngimmat soorlu suliffimmi siuar nammineq qaffakkiartornermut tunngatillugu. Soorlu namminerisamik toqqakkanik ittuunerusunik peqassanersoq imaluunniit. Isumaqarpunga tassunga tunngasut uuma ingerlatamik kingusinnerusukkut aatsaat anguneqarumaartoq. Isumaqarpunga aamma taannertaa Namminersorlutik Oqartussatik isumaqatiginninniarnermi ilanngunneqarumaartoq. Kisianni tassa taamanikkussamut oqallinnermut ilaassapput tamakkua. Qinngulanernik radioaktiviusunik ulorianartunilluunniit aatsitassarsiortoqartillugu aatsitassanik qalluinermi sinnikut aamma tailingsinik taagorneqartut nunamut matoorutinngikkaanni arrorsiillugit tatsinut allanullu matoorunniarneqartarput. Kuannersuarni pilersaarut qiviaraanni Taseq Narsamiit 7 kilometerinik ungasitsigisoq sinnikunut uninngatitsivissatut siunnersuutigineqarsimavoq. Aatsitassarsiorfinnili allani pissutsit taamaattut atuunnersut Ilulissani innuttaasut paaserusuppaat. Jamen, det er bare sådan et helt almindeligt tvivlsspørgsmål, jeg lige skal have svar på. Med hensyn til de her tailings, som jo er en ret problematisk ting. Taava una tailingsinik tunngasoq tassa ajornartorsiut taasik. De naturligt forekommende søer i minen i Australien. Taava aamma tasertaqarpaat assersuutigalugu Australiami piiaaffiusumi. Kisianni naluara Australiami pisoqarnersoq, kisianni sumiiffippassuit allat taamatut atuissapput. Det mest almindelige er nok, at man bygger nogle dæmninger. Kisianni nalinginnaanerussaaq sapusiortoqarnissaa taavalu tasinngortaliortoqarluni. Tamanna siammarsimaneruvoq. Uani tatsimik isaasalerlugu pilliutaasinnaasumik nassaassaqanngippat. Aatsitassarsiornerup nalaani taamaallaat pinngortitamut inunnullu sunniutissaat ernummatigineqartunut kisimik ilaanngillat. Aammali aatsitassarsiorfiit matunerani qanoq qularnaarneqarsinnaaneri apeqqutigineqartunut ilaapput. I sagde, at når man laver sådan en mine, og man Taamatut piiaaffimmi pilersitsisoqaanga, taava aamma pilersaarusiortoqassaaq matunneqarnerani, tamatumalu kingorna qanoq iliortoqarsanersoq. Assersuutigalugu ingerlatseqatigiiffik akiliisinnaajunnaarpoq. Altså for den korte udgave af det svar, det er for eksempel. Soorlu ingileqarnertoq matunneqarmat, tassa isumaqarpunga 80 millioner atorneqartut. Taavalu massakkut aaqqissuussineq eqqarsaatigalugu aningaasassaqareerput. Aningaasat immikkoortinneqareerput aamma uraniinermut tunngasunngitsut. Paasititsiniaalluni angalaneq una innuttaasunut paasititsiniaannarnut takkuttuniit arlalitsigut isornartorsiorneqarpoq. Uranitalinnik aatsitassarsiornissamut paasissutissat innuttaasunut angunneqartut naammaginartinneqaratik apeqqutigineqartunut ilaapput. Aammali paasititsiniaanermi uani ilisimatuut saqqummiussaat ilaatigut kisitsisaavallaarsorinneqarput, soorlu aallaqqaataani takusatsituut takussutissanik assersuutinik innuttaasut ilaat takorusukkaluaramik. Ilisimatuullu paasititsiniaasut uranitalinnik aatsitassarsiornissamut qanoq namminneerlutik isumaqarneri paaserusunneqarput. Hvad er jeres personlige mening om Kvanefjeldet for eksempel? Jeg kigger på det som geolog. Jeg er ikke borger i Grønland, men som geolog er det vanvittigt spændende. Altså hele den geologi, som er i det område, er for en geolog meget, meget spændende. Og jeg synes også, fordi jeg nu har været Uanga una oqarsinnaanngilanga uangami Kalaallit Nunaanni inuttaanngilanga, kisianni uanga soqutiginninnera geologitut ilinniarsimanermut tunngaveqarpoq. Og så dør det helt, og så kommer de sjældne jordarter, og så Siullermik soqutiginartuunera eqqaamassavarput aamma uranimut tunngassuteqartuunera, kisianni massakkut aatsitassat qaqutigoortut aamma saqqummerneqarmata aatsaat soqutiginartuunera uteqqippoq. Taamaattumik uanga geologitut ilinniarsimaninni soqutiginninnera tunngaveqartuuvoq. Jeg gør meget ud af ikke at have en personlig mening. Uanga nammineerlunga inuttut isummersornissara pingaartuunngilaq uanga siunnersuisussaagama. Oqaannarsinnaanngilanga kuannersuaq akerlerarput. Taavalu taamatut inissisimaguma ilinniarluarsimasutut siunnersuisimassanngilanga taamatut inissiinnaruma. Kisianni tassa piviusut uagut tunniuttussaavugut aammalu kisitsisit qortut. Tassa ilissi una isummertussaassi uaguunngitsoq. Række her, så lad mig sige også, at jeg har lidt samme indstilling som Per. For mig er det her Uangattaaq Peritut paja isumaqarpunga. Tassa uanga sungiusimavara uangaana suna tunniussinnaagiga paasinninnissamut. Taavalu suliassamut ima paasimatigani. Taava uanga innuttaasup Narsarmiup isumaa aalajangersinnaanngilara sunaassanersoq. Taamaattumik aamma uanga kinaassusersuunngitsumik aamma isummereersimannginnissara soqutiginngilanga. Kisianni aamma ullumikkut eqqaanngisagut tassaapput suunukua iluaqutissaasut. Taavalu Narsamiikkatta aamma soqutiginninneq Narsami annertoorujussuuvoq. 700 atsiorput kissaatiginagu piiaaffiliortoqartigu kisianni allat aamma soqutiginnittuupput. Taavalu aamma taamatut suliffissaqanngikkaanni inuunerup qanoq ittuusinnaanera aamma nalilersorneqarluni. Tassa suliffissaalerisoqarpoq allaat inuit aamma aallarput. Så er det et spørgsmål, om der er noget, der hedder Narsaq. Uran pillugu oqallinneq tamaanga killeqarnaviarunanngilaq. Neriuppugut uran pillugu paasissinnaalluni angalanermut uani pissarsiaqarluarsimassusi. Qujanaq isiginnaarassi, ajunnginniarisi.